Díoghait a chara d'uirmhile. Conas atá cuasaí leat? Well, nach bhfuil mé ach imethe liom héin chuig banis an deireadh seachtaine seo. Agus tá scetamíní an dabhain orm. Cén gúna a chaithfí mé? Béidir an ceann seo thíos. Cén bróga? Rud éigin compordach le haghaidh damhsa nóí. Tá mo chairde ag pósa. Ba brídeog, ba grúm, an lá nuan nua fósta. Is even lan banisiige. Céir fútsa. An mai chalíní cuimhdeachta, an mai fír thionlachan, an mai chalín bláhanna. Níl is agam. Tá súil agam go mai óráidí. Fiú nuair a bhí mé ag obair mar rastalí le cólacht lóna dóireachta. Chuoinín I ri na nórádaí, agus mise ag doirte an champéin. Agus ní raibh aithne dá laiad agam na daoine. Táim mothúchánach. Bhí mé ag smaoinemh cúpla bliain ó shin, go mbeadh céiliúirí bainise ionam. Béidir go mbeadh cúpla pósa ón ár bubal. Ní gníomhaireacht gheandála é seo, ach titan daoine I ngrá. Deir hin gur ban chlownis mé. Agus níl teanga bith níos rómánsúla ná an ghaeilge. An bhfuil is agat cé bhéad duine a déafraigh díam don ghaeilge chéiliúr pósta a chur a ghrá geal. Ní cuimhin liom, a lán daoine, agus bhí siad go léir rathúil. Anis, cad a scríofaí mé? Sa charta. Is malam an bheannacht seo. Beannacht fósta. Goduga verbósa díobh. Túair catha le gach storam. Manga gaire le gach deor. Gealtanas le gach búirt. Agus lábha chúnta golóir. Cáirde díalse le feibanna an tíal. A rint lo go fial. Árán bin le gach ó sníal. Agus laias gach ní. Mátá sláinte I gceist. Deirfí mé, sláinte is táinte. Ma cheacht manacht uiribh. Tá mbeidh tanú go mór leis an gúna pósta a fheiceáil, an cácha bainise a ithe, agus grá a chéiliúra. Grá mór, Molly.